Helo na, Mari Grug dwi, a ni'n mynd â cyfle nawr i ddarllen stori gyda'n gilydd. A'r stori dan sylw yw fi, dy frawd yw e. Gobeithio newch chi fwynhau. Helo, fy enw i yw Joseff. Dyma mam a dad, a dyma fy mrodyr. 11 ohonyn nhw. Un dydd, ces got liwgar hardd gan dad. Un hir gyda llewis llydan. Cot arbennig i fab arbennig, meddai. Roedd dad yn fy ngharu un fawr. Rwy'n agos iawn at fy mrawd bach Benjamin hefyd. Fe yw fy hoff frawd. Mae'n annwyl iawn i mi. Yn ystod y nos, rwy'n cael breuddwydion rhyfedd lle mae pethau yn plygu eu pen i fi. Mae hyn yn gwneud i mi deimlo'n bwysig dros ben. Roedd rhaid i mi ddweud wrth fy nheulu am y breuddwydion. Roedd y breuddwydion yn gwneud i mi deimlo'n fwy arbennig na phawb arall. Dywedais wrth fy mrodyr mai fi oedd y gorau a bod pawb arall yn plygu wrth fy nhraed. Roeddwn yn ymffrostio ychydig. Roedd fy mrodyr yn fy ngalw i'n freuddwydiwr, ac yn eu cenfigen, penderfynon nhw fy'n haflu i bydew, dofn, sych. Roedd yn ddofn iawn. Roedd yn dywyll ac yn oer. Roeddwn yn teimlo'n ofnus ac yn unig iawn. A wyddoch chi beth wnaeth fy mrodyr nesaf? Trochi fy nghot arbennig mewn gwaed gafr. Ych a fi. Twyllo nhw fy nhad i feddwl bod bleiddied wedi fy lladd allan ar y bryniau. Wylodd ac wylodd dad am ddyddiau. Cyn hir, ces fy nhynnu o'r pydew gan fy mrodyr. Dyna sioc. Yn ansydyn, ces i fy ngwerthu ganddyn nhw am 20 darn arian i ddyn oedd yn teithio i'r farchnad. Teithiais ymhell bell i ffwrdd i'r haifft, lle roedd yn rhaid i mi weithio fel caethwas. Roedd y gwaith yn galed, ond gwnes i'n siŵr mod i'n berson gonest a gweithgar. Un dydd, dywedodd rhywun gelwydd ofnadwy amdanaf, a ches i fy ngharcharu ar gam. Unwaith eto, teimlais yn unig ac yn ofnus. Un dydd yn y carchar, gyfynodd 2 garcharor i mi eu helpu i ddeall ei breuddwydion. Roedd hyn yn hawdd i mi, a daeth ei breuddwydion yn wir. 2 flynedd yn ddiweddarach, cafodd ffaro, brenin yr Aifft, 2 freuddwyd ryfedd. Esboniodd un o'r dynion, oedd wedi bod yn y carchar gyda mi wrth ffaro, mod i'n gallu deall breuddwydion. Galwodd ffaro amdanof yn syth o'r carchar i'w helpu. Esboniais wrtho bod y breuddwydion yn arwydd y byddai 7 mlynedd lle byddai digon o fwyd ar gael. Rhaid gofalu am y bwyd yn ysguboriau, dywedes, wedyn esboniais. I ddilyn, bydd 7 mlynedd o newyn. Ar adeg hynny, bydd rhaid rhannu'r hyn sydd yn ysguboriau, gofalu a rhannu. Roedd ffaro yn hapus iawn gyda mi, a rhoddodd swydd bwysig i mi. Des i'n rheolwr dros dir yr Aifft i gyd. Cyn hir, daeth 7 mlynedd o gynydau bwyd arbennig. Waw, roedd ysguboriau'n llawn. Ond wedyn, daeth haul tambaid, dim glaw, doedd dim cnydau, dim bwyd. Agorwch ysguboriau. 2 flynedd yn ddiweddarach, fedrwch chi ddyfalu pwy ddath i chwilio am fwyd. Plygon nhw eu pennau'n isel, yn union fel yn y freuddwyd sawl blwyddyn yn ôl. Roedd Duw nawr yn gwireddu'r hyn welais i. Fy mrodyr i oedd yno, 10 ohonyn nhw. Roeddwn i yn eu hadnabod nhw, ond doedden nhw ddim yn fy adnabod i.
Y tro nesaf iddyn nhw ddod i chwilio am fwyd, plygon nhw eu pennau'n isel eto. Y tro hwn roedd Benjamin, fy mrawd bach annwyl gyda nhw. Rhannais i'r bwyd yn llawen. Roedd rhaid i mi ddweud y gwir wrth fy mrodyr, mai fi, Joseff, oedd yno. Roedd enw'n fyd, yn syfrdan ac yn ofnus. Bu o'n i'n crio, yn cusanu ac yn cyfleidio ein gilydd. Maddeuais iddyn nhw am bopeth i gwyddodd flynyddoedd yn ôl. Gwahoddais fy nhad, fy mrodyr a'i teuluodd i ddod i'r aifft. O hyn ymlaen, byddem yn gofalu am ein gilydd ac yn rhannu gweddill ein bywyd gyda'n gilydd fel un teulu hapus a chytun. Gobeithio i chi fwynhau'r stori a gai ddymuno nadolig llawen iawn i chi gyd.